Aqbur ler deuq uqduq tanq ma de. Iqnan khawfni Miqyaer nae yawr muiq-eu naqliq arlaf arzamq arnan tiqnan Miqyaer laeqhmq lavsav naeqlaf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma. Aqbur ler deuq yawqghaq navluf khawfni yawmuiq jawrshar dov mae laer jan ma de. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Arlawq dzerzaq ngaejawr-anr, arlawq dzerzaq ngaenan aryamq lafkhoer, arlawq aqbur diq deuq nae aqjeq garkawv jawrsawr la. Ngeur mae, safov tiq ov garkawv mae lawr, arlawq safov khoer ov nga de laer ngeur nar, yawqghaq navluf siqnya-eu lof-aer, arlawq heulof ghae safov mae lawr lawr haq. Aqdui aqkaq nae nar beu safov pardmq tiqdmq arlawq garkawv mae lawr. Heu nga nar yawnyoer yawnav yawner yawshuir yawluf laf lawr. Garkawv heu nawmaf-anr jamaeq naeq ma arlawq. Ardanq bae ngae ja-euq tiq nga de laer nar yawshuir garkawv mae lawr arlawq. Yawshuir heu nga de laer ngeur nar, Aqda Miqyaer jawr-eu mq khoertav Aqda Miqyaer-anr binoeq keuv, arlawq mq khoertav binoeq keuv mae laer aertaq-euq mae lawr laq. Uqduq ni Aqda Miqyaer nga de laer ngeur nar yawmuiq yawshawr-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, arlawq yawqjeq navluf bae-eu Miqyaer, tsawrhaq yawqghaq navluf gaq-eu Miqyaer. Teumirnae tsawrhaqzaq gharduq khawfni-euq mq khoertav khawfni, yawrma-aer byawqlar paq-aer ghae-eu jeq, yawrma-aer nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu jeq, aqyawf yawshaef khanqsaer nae, arlawq Miqyaer nae laeqhmq lavsav-euq nymr, Miqyaer nae laeqhmq lavsav-euq jawrduq, arlawq heugar bijawr le ni gharduq aqyawf nae baetaq-euq garkawv deuq aqdui jawrsawr-eu ma lawr lawr. Tov durni iqnan khawfni aqbur ler deuq-anr par jaq naeq mawf mya. Teumirnae mq khoertav laer aer-eu Miqyaer jawrduq heugar aqgeu jeq maqjav-eu, aqgeu jeq javla laer garkawv heudeuq aqbur ler deuq nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma aerlawq. Aqda Miqyaer nga de laer ngeur nar, mirtsaq tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq khawf bifnaeq le-euq ma laer aertaq-euq mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawfni, Aqda Miqyaer maqgeuf mawf-eu jeq, Aqda Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq, Aqda Miqyaer nae maqtsaq ler-eu iqbax khoerlaf anr-euq baqda mirnae tsawrhaqzaq yawqghaq yawqghaq navluf iqbax-eu arpoeq-aq shir-eu jeq laer aer-eu jeq javlar-eu mae lawr. Shir-eu jeq khoer-aq, siqbur lanma-anr shaq-eu zanq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir ya shaq-aer. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr Miqyaer gaqdui dui-eu mirnae heugar maqbi shaq-ir mawf-eu baqda mirnae, Sanqpaq Miqyaer nga de laer ngeur nar, arlawq aqyawf zaqmar tiq ghaq taef, yayo tiq ghaq taef khawfni mirtsaq khoertav bi oe-awr heugar hawluf-eu aqbur ler deuq iqbax gharduq maqaer, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax-eu gharduq lafyaf khoertav kamq shir-awr yoerle shiq khoer nae iqbax tsiqshawr-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae lawr. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 22 lafkhoer lawr, Yeqsur-euq shiq nae maqngeur nar iqbax tiqjeq tsiqshawr nya laer. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae iqbax tsiqshawr-eu maqngeur nar, arlawq tiqjeq-ir nae maqtsiqshawr nya. Dovdovni Sanqpaq Yeqsur-aq shir-eu taef-aer maqngeur, duqpanq lafkhoer nae, arlawq 1 Kawrliqtu sanqbof yawhuiq 3-ir yawhuiq 5 lafkhoer smq nan smq mir byan nar, aqyawf ghofdaef lar-eu mae. Ghofdaef lar ngae aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nga de laer ngeur nar, 40 nan 40 mir aqyawf-euq zaqlanr deuq nae tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr nae tiqkawv lof-aer mirtsaq khoertav yawdaef daef yaf siq lawr. 40 nan 40 mir byanlar ngae, tiqnan aryamq lafkhoer aqyawf-euq zaqlanr deuq kur-awr nae, aerlawq aqyawf zaqlanr deuq yawqghaq navluf kur-awr nae, lawq saqloq gawqjawq-anr le-euq mae lawq. Arlawq saqloq gawqjawq le-awr nae, lawq aqjeq aer nga laer aernar, haeqgar hawsher, aerlawq aqbur li deuq, aerlawq Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq zaqlanr deuq sheuq-awr nae saqloq gawqjawq le-awr nae, ngar, arlawq nawmaf-euq gharduq mq khoertav nymr tsov nymr lavsav taq-ir ma. Nawmaf jawr jawrzar javni gharduq ngar ghofdav ler-awr lawq tsov taq-ir ma laer aernaeq-eu mae. Lawq teumirnae heugar jawrluf-eu nawmaf yawqghaq yawqnavluf khawfni, nawmaf nae yamawr-eu, nawmaf nae yagaq-euq, nawmaf nae yajan-eu teu dawqtawvluf khawfni, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf khawfni jamaeq-ir de laer aer-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nga de nar mqdmr jiq-awr nae arlawq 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 laer mq khoertav ghofdav ler gar zaqlanr deuq-aq zanqler ghawr nae hawhaw jawrluf ni aryamq lafkhoer jaqpyur ni aqsur ghaq yaf kale nga laer nar aqbur li deuq-awr sher. Awr, arlawq mqtav ghaqkhaer deuq tiqpov taef-aer par oe mqdmr jiq-awr oeka-awr nae, nawmaf aqjeq zanqler-awr nae hawhaw jawrluf de. Sanqpaq Yeqsur heughaq Miqyaer pyeuf-awr, heughaq-anr jan-anr hageuf nar, Yeqsur Miqyaer heughaq nae laeqhmq lavsav taef-aer jawrduq-anr nawmaf yajawr-ir mae. Nawmaf zanqler zanqler taef tiqjawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur heughaq-anr nawmaf jan-anr hageuf-awq de. Tiqnan Jawrduq heucanr saqlo gawqjawq nae aqyawf ghofdav ler lof-aer, nyiq pov tiqpov Sanqpaq Yeqsur heu-aq nga de laer nar, saqlo gawqjawq heugar nyiq pov tiqpov parzaq Kali-a siq. Nawmaf sarjax zif-awr nae, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu jeq-eu daef daef-awr nae, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu jeq-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq mae-ir laer aernaeq-euq mae. Dovdovni aqbur le deuq-or, nawmaf heugar hawluf-eu narhaq luf-eu yawqghaq yawqnavluf khawfni, Aqda Miqyaer nae laeqhmq lavsav taq-euq jawrduq-anr jawrler mawf nya de laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur heughaq-anr jan-awr nae ya hageuf mae. Dovdovni Sanqpaq Yeqsur-aq mq khoertav ghofdav ler-awr nae aqyawf ghawqmyani laeqhmq lavsav naeq ler mae. Dovdovni mq khoertav Sanqpaq Yeqsur jawr-eu jawrduq, Aqda Miqyaer jawr-eu jawrduq heu aqjeq jeq maqjav, aqjeq jeq jav lar laer tiqpov aqdui paw geuf kar-eu lawq. Haer, aqbur le deuq heugar hawsher. Arlawq, haer pawrpav, arlawq, heu pawrpav lafcar paw heugar hawsher. Arlawq, heugar hawngae arzamq lafkhoer aqjeq mawrlar nga laer aernar, arlawq, uqduq tanqnymr bala khoerlaf ngoer-eu jeq nuima maqmuiq nar, ngaqshaq cirkanq arlawq, khoernar javghaq khoerlaf lawqbymr laf mawrlar nga lawr. Heu paw jav-eu heudeuq dawqtawvluf khawfni, mq khoertav Miqyaer mirkhanq maqjav ya. Aqbur le deuq, Sanqpaq Yeqsur jan-anr hageuf nar, mq khoertav nar laqkhaq caer-eu jeq taef, nawq nuisar za jeq taef Miqyaer nae yajawr le-euq mae lawq. Teumirnae mq khoertav maqjav-eu jeq-aq, arlawq, nanrma bala-eu yawshaef mq khoertav mqpar jav. Mq khoertav mqpar jav. Aqjeq jav nga laer nar, Miqyaer-euq baoq nae, arlawq, Miqyaer-euq baoq nae yawshaef khanqsaer nae byacaevni ghae-eu mirtsaq khoertav jav-eu yawshaef lof maqdur-aq, heugar mawrluf-eu uqcif keuvle nar, arlawq, miqdzaq laf tuvlof maqngeur, tuvlof nae maqngeur ni lawq. Aqjeq nae bya nga nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae, nanrma bala nae maqngeur, Miqyaer yawshaef khanqsaer nae bya-euq mae. Heugar arlawq, mqmaq maqbyav zarzir heudurni hawsher. Arlawq, mirtsaq khoertav uqduq tanqnymr jav-eu mae. Aerkhawfni mq khoertav uqduq tanqnymr nae mqpar jav. Uqduq tanqnymr nae mqpar jav. Mq khoertav aqjeq taef jav nar, Miqyaer naeq-aer yajawr le-eu mae lawq. Miqyaer nae, Miqyaer, yawmuiq yawshawr-eu Miqyaer nae yajawr le-euq mae lawq. Khoertav nae aqjeq maqpar jav nga nar, ngoer-eu jeq, noeqshaq-eu jeq lawq. Aqbur li deuq maqngoer haw-aq lor, maqnoeqshaq haw-aq lor. Noeqshaq haw mae, ngoer haw mae aer lawq. Teulof ghae-eu jeq, mirtsaq khoertav ngoer-eu noeqshaq-eu jeq heu, mq khoertav tiqjeq-aer nae ngoer-eu jeq noeqshaq-eu jeq maqpar jav mae. Aqjeq mirnae nga nar, mq khoertav nga daef nar, laqkhaq caer-eu jeq taef, nuisar za-eu jeq taef, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu, Miqyaer nae janrnaeq taq-euq heugar haw khawf-aer, arlawq, laqkhaq caertavni yajawr mae. Noeqshaq-eu jeq ngoer-eu jeq maqpar jav. Khoertav nae hawsher, yanrciqni ghae nuima arbar lawq, nuima paer-eu jeq, arlawq, nuima suqsaq-eu jeq, heulof ghae maqpar jav mae. Mq khoertav nuisar za laqkhaq caer-eu, haleluya, Miqyaer-anr arlawq jaceuq jaceuq jawr-eu maqngeur nar, maqpar jav. Noeqshaq-eu, nuima paer-eu jeq maqpar jav mae. Khoertav nae ngaqshaq cirkanq arlawq, uqcif keuvle nar, miqdzaq toeqbya arlawq, maqngeur nar ni ngaqshaq cirkanq nae arlawq heulof dofluf-aer yajawr-eu mae. Arlawq, mirtsaq khoertav, mq khoertav nga daef nar, tov-aer yawshaef jeq maqpar jav mae. Nanrma bala ngaqshaq cirganq dov laf maqpar jav. Miqyaer-euq baq nae byacaevni yajawr-eu mae. Buqle dov. Khoertav nae, mq khoertav nga daef nar javghaq nar-eu gawr-eu jeq maqjav. Mq khoertav nga daef nar, nar-eu pyaq-eu nar-eu uqduq nar nya ler, uqma nar nya ler, kiqsaq nargawr nga ler, arlawq nar, jeq la, saqpawf nargawr nga ler laer maqsiq-aer lawq. Covid nargawr nga ler laer maqsiq tiqjeq maqpar jav mae. Mq khoertav nga daef ler nar lawq, maqjav-eu mirnae aqjeq nga nar, javghaq aer-eu maqloq-aq. Uqduq nar nar paqlaq mawrdawr laer hurlaf lawr la, javghaq tiqjeq maqpar loq mae. Navmaer coeq nar tirfir dawr-eu laer maqsiq-aer lawr la, tiqjawr-iq mq khoertav nga nar tiqjeq maqpar jav mae. Aqjeq mirnae nar, nar-eu gawr-eu jeq maqjav-eu jawrduq pyeuf-eu mirnae lawr, jawrduq pyeuf-eu mirnae arlawq, javghaq khawf maqpar loq mae. Buqle dov. Khoertav nae aqjeq maqjav nga, hawsher gharduq bymr, shir-eu jeq maqpar jav. Shir-eu jeq maqjav. Nar-eu gawr-eu jeq maqjav lof-aer, shir-eu jeq khawf, mq khoertav maqpar jav. Lmqbymr maqbaw-aq mq khoertav. Aqjeq mirnae nga laer nar, Yeqsur Miqyaer heughaq jan-anr hageuf ngae aryamq lafkhoer, arlawq tiqnan mq khoertav yajawr ler ngae, shir-eu jeq nar-eu jeq gawr-eu jeq nae lawr-aer nae laqkhaq caer tavni yajawr mae. Lmqbymr khawf maqpar jav. Tiqjawr shir-euq maqpar baw mae. Aqda Miqyaer nae mq khoertav mqmaq maqbyav zarzir yajawr le-eu mae. Teumirnae aqbur le deuq-or, nanrma bala, aqlaf uqduq tanqnymr maqaer, muir-eu jeq maqaer, nuima paer-eu jeq maqaer, arlawq, yawshaef tiqkanq yawshaef maqaer, javghaq maqaer, lmqbymr maqaer, heudeuq dawqtawvluf khawfni, arlawq, mirtsaq khoertav taef jav-a. Mq khoertav Aqda Miqyaer jawrmir maqjav-eu lof ghae. Toxnar, mq khoertav aqjeq jav nga laer parhaw kar-eu haeq-eu pawpav, aqma paw lawr. Mq khoertav aqjeq jav nga laer aernar, daef-eu carlar hae, safor parduq mawr maqlor. Daef-eu carlar safor jav-eu mae. Aqbur aqli ma, Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-euq Miqyaer, ngaq-anr kakhof-aq mae laer nuima lafkhoer dzanr hageuf nar, daef-eu carlar laer, arlawq, heugar sanqbof taf laer, aqbur aqli-eu nawmaf-euq tsawrmyanr heugar Sanqpaq Miqyaer nga le nar bofanr taq sawq mae. Teumirnae mq khoertav daef-eu carlar safor jav-awr, aqjeq par jav nga nar, aqjeq par jawr nga nar, or, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur mq khoertav jawr-eu mae. Khoeruqtaf nae mqtav ghaqkhaer deuq khawf jawr-eu mae. Or, mqtav ghaqkhaer deuq khawfni Miqyaer jaceuq jaceuq-aer lawr, Miqyaer nae haer-eu gardeuq mr-aer mqtav ghaqkhaer deuq khawfni mq khoertav jawr-eu mae. Khoeruqtaf nae hawsher garma lawr, mq khoertav garma nar shuir nae, nymr-eu garmawr luf-eu shuir mq ngar. Heugar naqbawr naqyov lawrdan danluf shuir luf-eu mqdur-a. Arlawq, maqmawr haw-euq mirtsaq khoertav maqjav-eu maqmawr haw-euq shuir mq khoertav Aqda Miqyaer nga de laer ngeur nar, arlawq, garma hawnaeq taq-euq mae. Garma hawni shuir nae de. Khoertav nae aqjeq jav nga laer nar nymr, shaer deuq nae, haqlo shaer deuq nae tsovnaeq taq-euq nymr deuq jav-eu mae. Arlawq, nymr deuq ghawqmyani ghawqmya ghaq gharduq, arlawq, Yeqsur Miqyaer jan nae, Miqyaer dawq narhaq nae yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf gharduq, khoer aqbur li maqmaeq ya mq ngar ya mae de. Lof ghae-eu khawfni Sanqpaq Miqyaer ghae nar ghawqmyani tsovnaeq taq-euq mae. Khoertav nae aqjeq par jav nga nar, dzaq-eu dawr, arsiq arluv arbawr deuq khawfni Miqyaer lawq laeqhmq taq-euq lavsav taq-euq jav mae. Hawsher, aqbur li deuq-or, mirtsaq khoertav jawrmawf nya lor, ngeur nar mq khoertav jawrmawf lor haw ngae. Arlawq, mq khoertav noeqshaq-eu jeq, noeqyaq-eu jeq, ha miqdzaq maqlar nar-awq ni jov maqsiq, arlawq, ha shir nar-awq ni, arlawq, dawqbymr duqpan-aer ha narlar nar-awq ni jav, yadawr yacawv laer, arlawq, mirtsaq khoertav heulof taef-aer yashaq yazaq. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur jan hageuf deuq nga nar tiqnan laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu jeq, nuisar zalar paq-aer ghae-eu jeq, arlawq, Miqyaer mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer yajawr le mae, aqbur li deuq. Teumirnae aqbur li deuq Sanqpaq Yeqsur jan hageuf-eu aqyaer huiqdui dui mae. Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq Sanqpaq, ngaq-anr kakhof-aq, ngaq-euq yawsanr pyeuf ma laer nuima larghov pan-anr jan hageuf nar, aqbur aqli nawmaf yawqghaq yawqnavluf khawfni daef-eu carlar lafkhoer Miqyaer bofanr naeq-awr, shir nar siqbuq lanma maqir ni, Aqda Miqyaer nae laqkhaq caertavni Miqyaer nae laeqhmq lavsav-euq jawrduq-anr yajawr le-eu mae. Teumirnae aqbur li deuq Sanqpaq Yeqsur-anr maqya jan maqya hageuf-eu jawr nar, nymr saqlaqma-euq maeqnan aercawq de, maernmr miqtaeq-awr aqlaf lafdzmr dzmr nae lawq. Sanqpaq Miqyaer-or, aqbur-aq aqli-aq, iqbax anr-eu ma. Iqbax heu gharduq Sanqpaq Yeqsur-aq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, duqpanq-anr smq nan byan nar, ghofdaef lar-euq Miqyaer mae laer aqbur aqli jan-anr hageuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-awr hageuf ma. Aqmeq. Dovduni aqbur li yawqghaq yawqnavluf khawfni Sanqpaq Yeqsur jan-anr hageuf lafkhoer tiqkawv lof-aer Miqyaer mirkhanq lafkhoer laqkhaq caertavni jawrle kar-eu laer, aqlawq heumyani aqbur li deuq-anr Miqyaer dawqkawq janaeq jasawr jeq pyeuf ma. Yawqha nar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf.